Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab tau sib ntsib dlua. Hnub nuav kuv rov qab los tham txog tug tsawm siav lub npe. Zoo le kws muaj coob leej lossis ntau tug kuj tsis tau nkag siab, tsis tau taub txog lub npe, vim le caag nws has le tseem ceeb hais tias peb kws yog ib tug ntseeg, peb yuav tsum paub nws lub npe, hab peb yuav tsum hu nws lub npe, raws le peb qhov kev sib raug zoo nrug nws no na. Tes ua ntej kuv yuav hais kuv cov lug no mas kuv tsuas xav keeb toom ua ntej kom peb tsis txhob xav yuam kev, lossis yog nej tsis nkag siab nej tsis tau taub nej xav yuam kev no los tsis ua le caag, nyob ntawm nyias tus kheej qhov kev xav nyias qhov kev tau taub no na. Tiam sis kuv tsuas hais tias kuv tsis tawm tsam leej twg, nej yuav hu tug Cawmseej Yexus, hu Jesus, hu Yeshua le caag los nyob ntawm nej hab nej qhov kev klim txim hab nej qhov kev tau taub no na. Kuv tsis yog lug txiav txim rua nej ib tug twg, tiam sis kuv tsuas lug qhia keeb toom txog ntawm lub npe no na. Tes hais txog lub npe Yeshua tes nej yeej hnov kuv qhia, lub npe Yexus tes nej yeej hnov kuv qhia txog tias tshwm sim le caag lawm. Yog nej tsis tau taub, nej tsis nkag siab, nej mam le nrhiav nej tus kheej no hab no na, nej ho le pom. Tiam sis hais txog ntawm lub npe Yeshua, Yexus, yog tias yug yog ib tug lug ntseeg Vajtswv, ib tug kws nrhiav qhov tseeb xav paub hais tias nws lub npe yog hu tag tiag hu le caag no tes kuv xav hais kuv cov lug nuav rua nej kom nej tau taub lossis saib nej pem tau taub nej pem nkag siab no na. Yog nej tsis tau taub los qhov nuav yog qhov kws Vaaj Lug Kub qhia tias nyias yuav tsum nrhiav nyias qhov kev klim txim, mus nrhiav kev tau taub, yug tsis tau taub tes yuav tsum thov Vajtswv kuas Vajtswv qheb yug lub hlwb kuas yug tau taub no na. Tes nuav mas kuv tsuas hais txog le qhov kws kuv tau taub, raws le kuv paub hab raws le kuv nkag siab no, nej yuav xav le caag los nyob ntawm nej. Tiam sis hais txog ntawm ob lub npe nuav, lub npe Yeshua yog lub npe kws tseem ceeb no na, lub npe kws Vaaj Lug Kub, lub npe kws tuab neeg tiag tiag tuab neeg yuav tsum hu no na, lossis ntawm Yeshua cov thawj tim puab yeej hu lub npe nuav no na. Tiam sis tom qab nuav no tes tuab neeg muab pauv pes tsawg npaug pes tsawg tiam no tes lub npe tes tuab neeg yuav tis hu le caag los yeej muaj taag le lawm no na. Nyob rua tom tub txib tes dlej num lossis Tham Mab Dej tes dlej num tshooj 4 nqe 12, nws hais txog hais tias tsis muaj lub npe, tsis muaj lub npe nyob huv qab ntuj no na kws tuab neeg yuav tis yuav pab tuab neeg dim txim no na. No nyob ntawm phau King James, phau Vaaj Lug Kub no na. Peb phau Moob tes txhais ib nyuag txawv zog tiam sis lub ntsab luag yog tuab yam xwb. Tiam sis Vaaj Lug Kub phau Askiv phau Meskas ntawm phau King James hais tias tsis muaj ib lub npe kws nyob huv qab ntuj kws tuab neeg tsim yuav luag muab pab tuab neeg dlim tuab neeg lub txim no na. Tes kuas peb to taub hais tias lub npe Yeshua nuav yog lub kws npe kws Vaaj Lug Kub hais txog, yog lub npe kws sau ntuj lossis Vajtswv Yehauvas nws muab los rua Yauxej hab Maivliag no na, nws xa tus tim tswv los xa lub npe kuas puab muab lub npe tis Yeshua no na. Vim le caag puab ha le muab lub npe tis Yeshua? Qhov nuav yog qhov kws ntsiab lus kws tuab neeg tsis tau taub no na. Puab tsuas hais tias lub npe yog lub npe xwb, tiam sis lub npe nws muaj fwj chim, nws muaj fwj yeej no na. Vaaj Lug Kub hais tias puab yuav muab tug me tub lub npe hu ua Yeshua vim hais tias nws yuav yawm sij no na, nws yuav lug yawm sij. Lub lug no yog lug Hebrew kws txhais hais tias yuav lug tsawm nws haiv tuab neeg ntawm nws cov tuab neeg cov kev txhum no na. Lug yawm sij nuav yog lug tsawm nws haiv tuab neeg no na, ntawm puab tej kev txhum. Tes lub lug yawm sij nuav tseem ceeb vim hais tias nws lug klo rua tug tuab neeg lub npe hov no na. Tes tom qab kws tuab neeg tis rua Yexus hab Jesus nuav no tes yog tuab neeg tis no tes lub fwj yeej fwj chim nws tsis klo nrug lub npe lawm no na, rua qhov qhov lug yawm sij hov koj muab klo tsis tau rua ob lub npe kws tuab neeg tis no na. Tseeb tiag le tuab neeg hais, tus tuab neeg yog tuab tug xwb, tes dej num yog tuab tug xwb, tiam sis lub npe tsis yog no na, ob lub npe nuav nws txawv lawm no. Qhov kws kuv hais tias nws txawv yog poob tsua nuav es nej mam li nrhiav hab nej mam li xav saib pes yog no na, nej mam li nrhiav hab tshawb saib nej to taub li cas no na. Ntawm ob lub npe nuav, ib lub npe yog lub npe kws tuab neeg pauv tsis tau no na, tuab neeg hloov tsis tau no, tuab neeg muab siv tsis tau ua dog ua nrig le kws tuab neeg lub siab nyiam no na, yog lub npe Yeshua no. Vaajtswv txuj lug yeej qhia hais tias Vaajtswv lub npe Yehauvas, Yeshua lub npe nyob huv, Yeshua yeej hais tias nwg nyob ntawm nwg leej txiv hab leej txiv nyob ntawm nwg no na. Tias ob tug yeej koom tuab lub npe lossis tuab lub fwj yeej fwj chim no na. Vaajtswv hais tias nwg yeej tsis pub nwg lub npe koom nrog dab mlom no na, nwg tsis pub nwg lub fwj yeej fwj chim. Meskas lo lus hais tias nwg yuav tsis share nwg leej glory no na, nwg yuav tsis pub, nwg yuav tsis koom nwg lub fwj yeej fwj chim nrug lwm tus dab mlom no na. Kuas peb to taub no na, tes nuav txhais tau tias nwg lub npe tuab yaam hab, nwg yuav tsis pub nwg lub npe lug koom nrug tej yaam dab mlom tej lub npe no na. Tias lub npe Yeshua nuav nwg tseem ceeb no na, yog lub npe kws tuab neeg pauv tsis tau, tuab neeg hloov tsis tau. Nub nuav yog tas nej moog tsua qhab nab kws ntseeg Yeshua no na, tsis hais dub daj dawb kws nyiag muaj nyiag lug no na, nyob thoob plawg ntiaj teb no, tsis hais tias nyob ntawm ib lub teb chaws xwb, tab sis thoob plawg ntiaj teb kws cov tuab neeg kws muaj luj lug kws hais lug txawv no na, kws puab hais puab lug lug, yam peb Moob peb hais lug Moob no na, Meskas hais lug Meskas, Suav hais lug Suav, khej dub, cov kws nyob Africa puab hais puab lug lug, cov kws Meskas puab hais puab muaj puab lug hais no na. Tab sis cov kws ntseeg Yeshua, nub nuav yog nej saib thoob plawg ntiaj teb nej xav rua kuv no, thoob plawg ntiaj teb puab muaj feem hais tau ntawm puab tug nplaig, txawm yog puab hais lug txawv, txawm le puab tsev neeg lossis txawm le puab haiv tuab neeg, puab muaj feem hais tau lug lug lossis puab tug nplaig hais tau Yeshua no na. Ib yam le kws Moob nub nuav na, kuv tham txug ntau tug kws ntseeg Yexus tiam sis puab kuj hais tau lub npe Yeshua no hab. Tias qhov nuav qhia tau hais tias, yog tias tuab neeg hais tau, txawm yog puab haiv tuab neeg puab hais puab lug txawv tiam sis puab muaj feem hais tau lug lug Yeshua nuav, tias muaj qab hau tsua dab tsi kws tuab neeg yuav muab hloov tag npaum nuav no na, nej xav rua kuv na, lossis nej saib mej teb pem tau kuv no na. Tes lub npe Yexus hab lub npe Jesus nuav no na, ob lub npe nuav nej xav tuab neeg muab hloov ntau npaum tsaag lawm no na. Thaum pib nwg log ntawm Ixus, tes nwg poob log moog tsua Ixus, tes moog tsua Jesus, tes tom qab nuav tes moog ua tsua Yexus lawm no na. Tes nej pum hais tias qhov kws hloov hab qhov pauv nuav tsis yog Vaajtswv hloov, tsis yog ntuj pauv no na, tiam sis yog tuab neeg pauv no na. Tuab neeg pauv, tuab neeg muab tshu, tuab neeg muab ntxiv, tuab neeg yuav muab hais le caag, tuab neeg chav tswv yim yuav hais le caag los yog tuab neeg ua no na. Tsis yog Vaajtswv Yehauvas, tsis yog tug tsawm siav Yeshua no na. Yeej tsis muaj ib nqai hais tias nub nua kuv muab kuv lub npe pauv no na. Yog tias mej pom qhov nqai hov tes nej muab tsua kuv tau taub, nej muab tsua kuv lug saib no hab no na, kuv xaav pom nyob huv Vaj Lug Kub lossis nyob tsua ntaub ntawv twg hais tias Vaajtswv lub npe pauv le caag los yeej ok, lossis yuav muab hloov le caag los yeej ok. Nej sim qhia qhov fwj yeej fwj chim, nej sim qhia qhov kws kev txiav txim lossis tug tuab neeg kws muaj cai kws qhia le nuav yog lug qhov twg lug no na. Qhia rua nej hais tias tsis yog lug ntawm Vaajtswv os. Vaajtswv nwg yeej tsis hloov nwg lub npe, tug tsawm siav no los nwg yeej tsis tau hais tias mej hloov kuv lub npe le caag los yeej tau, tsis muaj tej nuav le na. Tiam sis yog vim tuab neeg no na, tuab neeg yog tug kws tsim, tuab neeg yog tug kws hais, tuab neeg yog tug kws muab tej kaab le kev cai nuav lug qhia lossis lug hais tias nej yuav tsum hu lub npe nuav yeej tau, nej hu lub twg los yeej tau. Tiam sis Vaj Lug Kub mas tsis tau hais le hov no, nwg tsuas muaj tuab lub npe xwb no na. Tes qhov kws kuv muab tsua peb lug xav no na, nej cov kws noog lossis nej cov kws tsis tau taub tsis nkaag siab nej coj moog xav no na. Ntawm ob lub npe Yeshua hab lub npe Yexus nuav, lub npe twg yog lub kws tuab neeg tsim, tuab neeg hloov, tuab neeg pauv ib tiam dhau ib tiam, tuab neeg yuav muab ntxeev yuav muab hais le caag, yog lub twg? Kuv qhia rua nej tias yog lub npe Yexus no na. Lub npe kws tuab neeg hloov tsis tau, lub npe kws pauv tsis tau, lub npe kws tuab neeg txawm yog nej yog haiv tuab neeg kws hais lus li cas muaj feem yeej hais tau ntawm nej lub qhov ncauj, yog lub npe Yeshua, lub nuav yog lub kws tseeb no na. Lub nuav yog lub kws tuab neeg pauv tsis tau lossis hloov tsis tau no na. Nyob ib tiam dhau ib tiam yuav moog tsaws le lub npe Yeshua no na. Tab sis lub npe Yexus nuav no tes tuab neeg yuav tim le caag hu le caag, yuav muab pauv le caag, yuav muab txhais le caag los peb yeej pum tag keeb kwm lawm. Peb yeej pom tag hais tias tuab neeg ib tiam dhau ib tiam muab hloov tsua lug lug nuav, tes ib pliag tias tsis nkaag siab no tes peb yuav muab hloov tsua lug lug nuav, tes peb muab hloov tes pauv ib tiam dhau ib tiam no tes ntiaj teb tam sim no tes yuam kev tag lawm no na. Tes kuv tsuas hais kuv le lug le nuav xwb, kuv tsis yog txiav txim nej yuav hu le caag, nej yuav xav le caag los nyob ntawm nej no na. Tab sis nco ntsoov tias nej txoj kev dlim txim no tes nws poob tsua ob yam no na. Poob tsua lub npe, tsaws le kws Tub Txib tes Tliaj Num tshooj 4 nqai 12 no na, tsis muaj kev dlim txim lug qhov twg lug, tsuas yog ntawm lub npe xwb os. Kom nej xav zoo zoo na, hab nws tsav tshav no na. Ob yam nuav yog ob yam kws yuav pab peb dlim txim no, tsis yog hais tias txoj kev cai, tsis yog hais tias yuav ua le ub le nuav no na, yog ob yam, yog nws lub npe hab nws tsav tshav no na. Tes nej xav zoo zoo hais tias tus tswv twg yog tus kws tseem yog nej yuav tsum teev hawm, tus twg yog tus kws nej tseem qhuas, tseem yog nej qhuas hab muab fwj yeej fwj tshim tsua no na. Es kuv tsuas hais kuv le lug le nuav xwb es nej mam le xav ntawm nej tus kheej no na. Es lwm zaug mam qab sib ntsib dlua, zoo siab rau nej.